Salom, mejuah-juah, salam sehat, ras bas bulan kemerdekaan enda, sisapa ka kita masing-masing alu salam merdeka man banta kerina. Meriah ukurta keleng ate Tuhan la pernah erleka i bas kita nari, maka paksa enda kita ndatken kesempaten ka guna ngelakoken PA Mamrenta. Anak gia tetap denga silakoken secara online, nimai paksa si lebih tepat kita banci jumpa penpak ayo ras-ras i bas kegiatenta. Ersikap dage kita guna bengket ku bas PA-nta sekali enda, si penagih ende-endenta man Tuhan, arah kitab ende-endenta nomor 3, nomor 3 ayat 1, 2, ras 3 kari siendeken. Puji Dibata e Raja Mbelin si Mulia. Kita kerina erjimpuh ertoto ku Ia. Pulung lambin rende ersurak bagi. Kerina mega manusia. Puji Dibata e si ngerajaisa kerina. E maka kerajaan jelma mehuli jadina. Rajanta e numpaki ngenangen. Em peraten bagi nina. Puji Dibata si meresa man banta ngetua. Ipejorena kerajanta atena mekuah. Imasaren janah ukurta berat alu penampatna luah. Ertoto kita. Reh kami ku adep-adepenNdu, Bapa, ngataken bujur ras ermengkah ate. Sebab tergejap kal man kami lias ras perkuah ateNdu, i bas kerina paksa-paksa, termasuk paksa lit pergumulen kami genduari enda pe. Labo pernah kami erleka i bas lias ras perkuah ateNdu. Terlebih enggo kami bengket ku bas bulan Agustus tahun 2020 enda, janah i bas e inget kami ka bekas pemasu-masuNdu nandangi perjuangen para pejuang pahlawan kami si era lebe, kami enggo itaruhken ku bas kemerdekaan Republik Indonesia enda. Janah bas bulan 8 enda iperingati kami ka kari i bas paksana. E pe ngingetken kami, Bapa, maka i bas kerina perbeben, Kiniseran ras tantangen kami nari pe, ngasup Kam rusur ras erkuasa Kam guna naruhken kami kempak kiniulinndu, la lit ingan si ngasup ngiket kami adi Kam si mulahisa. La lit kalak si ngasup menjaraken kami adi Kam si memerdekaken kami, o Bapa si ni Surga. Tep-tep kali i bas si e kami metedeh ras ngataken bujur man bandu. Janah i bas paksa enda pe anem gia ihir lit denga pergumulen kami, bebas kami guna ncidahken ketedehen ukur kami ngerembakken diri ku Kam. E me arah ngelakoken kebaktin enda, PA kami enda, janah i bas si e kami ndatken kesempaten ka guna ngaloken kebenaren katandu arah bahan kami. Bapa, sampat Kam kami alu KesahNdu si Badia, i bas ngoge ras ngaloken renungen enda. Mari Tuhan, pedauh Kam peruh kami si la ngena atendu ras kerina si ngagu kami, Kamlah si mbereken kebenaren katandu man kami. Kami kerina anak-anakNdu enggo sikap ngalokensa. I bas Kristus kami ngadap aloken pertoton kami enda. Amin. Senina-senina Mamre si ikelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi bahan PA-nta sekali enda ikaitken pe ras bulan ke kita mperingeti kemerdekanta, ibuat i bas kitab Masmur. Masmur bindu 107 ayat 28 seh 38. Masmur 107 ayat 28 seh 38. Mari siperdiateken Pustaka Si Badianta, siikut-ikut ras sibaca pe banci bas inganta sekalak-sekalak, bagenda isuratken. I bas kiniseran e nari nderkuh ia man Tuhan. E maka ipulahina ia i bas kepiceten nari. Ipejenengna angin si erpiu-piu, galumbang si merawa pe enggo sinik. Meriah ukurna sebab enggo lit ketenengen. Jenari ibaba Tuhan ia ku pelabuhen si ituju. Erkiteken si e arus kalak enda ngataken bujur man Tuhan, kerna keleng atena si tetap dingen tanda-tanda kuasa si enggo ibahanNa. Arus kalak enda ermomo i tengah-tengah perpulungenna kerna kinibelinen Tuhan, dingen muji Ia i bas runggun pertua-pertua. Tuhan erbahansa Lau Belin jadi kerah, ulu lau jadi taneh kerah, taneh si mehumur ibahanNa jadi taneh masin, erkiteken kejahaten si ilakoken kalak si ngianisa. Gurun pasir isalihkenNa jadi tambak, taneh kerah isalihkenNa jadi ulu lau maler, ipelepasNa kalak kelehen ringan i je, jenari ipanteki kalak e sada kuta man inganna tading. Juma ierdangina, janah isuanna batang anggur, si mereken ulih si seh kal buena. Enda me kata ndai, jadi bahan PA-nta sekalenda, sitik ibabai kita guna nginget, maka kita banci mperingeti kemerdekaan Republik Indonesia enda, sebab enggo banci siproklamirken kemerdekanta 17 Agustus 1945. Arah perwakilenta ndube, e me Soekarno Hatta, senina Mamre si ikelengi Tuhan. Ini satu sukacita buat kita. Dan kita melihat bahwa kemerdekaan ini kita peroleh juga tanpa sedikit pun mengabaikan atau merendahkan perjuangan para pejuang kita yang telah gugur, baik di medan perang, para pahlawan kita yang terlebih dahulu, tapi di atas segalanya itu juga, bahkan dicatatkan juga di preambul atau pembukaan Undang-Undang Dasar, maka bekas rahmat Allah yang Maha Esa, di marenda Tuhan yang Maha Esa. Bekas rahmat yang Maha Esa, artina sekali nari la siabaiken, la kal la siergaken, kita tidak merendahkan pengorbanan para pejuang dan pahlawan kita, tapi juga kita mengakui bahwa dalam berkat Tuhan, rahmat Allah yang Maha Esa, kita bisa diantar ke gerbang pintu kemerdekaan kita, senina-senina Mamre si ikelengi Tuhan. Janah sekalenda isingetken man banta pe alu tema i bas perikop tena nari e me kemerdekaan e me pemere Dibata si meherga. Pemasmur i jenda, i bas Masmur 107 enda pe, situhuna memang judulna pe sidah i je e me ende-enden pujin kerna kiniulin Tuhan. Kiniulin Tuhan si kuga e, kepeken, adi sikaji bas Masmur 107 enda, e me kiniulin Tuhan ini juga dipahami sebagai Allah yang membebaskan, Allah yang memerdekakan. Adi sigargari secara menyeluruh natsta i bas pasal 107 enda, kai bas kai nari imerdekaken e, bahkan juga dimerdekakan dari haus dan lapar. Badai keterbelengguan perbudakan, keterbelengguan perbudakan, badai, bahkan sakit yang membuat krisis kehidupan menjelang mate. Bage si igambarkan oleh pemasmur di sini, Mamre si ikelengi Tuhan. I je nari me Dibata mulahisa, mulahisa, semaka pemasmur enda mengajuk kalak guna muji kiniulin Dibata. Jadi, inilah satu catatan dulu buat kita, Mamre yang dikasihi Tuhan, bahwa rupanya Allah itu adalah Allah yang memerdekakan. Allah itu adalah Allah cinta kebebasan. Allah itu adalah anti keterbelengguan, anti penindasan, anti penjajahan. Bage situhuna nge kin enda. E maka, i bas keterbelengguan, i bas keterpenjaraan, i bas keterjajahen nari, manusia dimerdekakan. E kepeken hakikat Dibata si sembah kita. Terpujilah Dibata, si sembah kita i bas Kristus Tuhanta, Allah yang memerdekakan, janah situhuna hakikat Dibata enda, biak Dibata enda la erngadi-ngadi ipetangkas i bas Pustaka Si Badia. Bahkan dalam nubuat kelahiran Yesus sendiri pun, hal ini juga yang diungkapkan dalam nubuatan bahwa Raja atau Mesias, Juru Selamat yang datang itu adalah dalam misinya melepaskan dari keterbelengguan, melepaskan dari keterpenjaraan, melepaskan dari kemiskinan, sengsara, bahkan terakhir memang dari ikatan dosa dan maut. Mamre yang dikasihi Tuhan, e dage sicatatken kita i jenda nge kin. Jadi, sekali nari kita pe ngakuisa, la kal siabaiken, la sipersilahang para perjuangan para pejuang ras pahlawanta, tapi babo si e sidah ka maka Dibata si masu-masu. Memang momen-momennya juga luar biasa kita melihat, Allah memberikan kesempatan, peluang yang luar biasa. Pergolaken doni enda pe situhuna menjadi momen yang indah buat Indonesia menyatakan kemerdekaannya, me bage kin Mamre si ikelengi Tuhan. Jadi sekali nari dengan kalimat tanpa sedikit pun merendahkan perjuangan para pejuang dan pahlawan kita, tapi kita melihat juga bahwa Allah lah yang mengaruniakan kemerdekaan. Karena begitulah hakikat Dibata. Tapi Mamre si ikelengi Tuhan, bagi si singetken bas temanta enda, payo Dibata si mbebasken, payo Dibata si mulahi, payo Dibata si bereken kemerdekaan, tapi juga pasti dalam kerinduan, gelah min bagi si singetken pemasmur, erkiteken si e arus ngataken bujur man Tuhan kerna keleng atena si tetap, dingen tanda-tanda kuasa si enggo ibahanNa. Jadi, ucapan syukur la banci lang sipeseh Dibata. Uga e, adi pemasmur pasti dalam koridor Perjanjian Lama ini pasti membawa orang-orang yang membacanya adalah mengucap syukur itu bukan hanya menaikkan tangan lalu mengeluarkan kata-kata ucapan syukur, terima kasih, terpuji, haleluya, Allah yang kami sembah, tentu labo. Tapi mengucap syukur juga adalah dalam arti mengisi kebebasan yang Tuhan berikan itu dengan melakukan apa yang sesuai dengan kehendak Tuhan. Sebab adi sitenget-tengeti, teman senina, Mamre si ikelengi Tuhan, kepeken Adi erlajar kita arah bangsa Israel, ternyata bahwa keterbelengguan mereka, keterjajahan mereka, yang mengakibatkan mereka menjadi budak, yang membuat mereka menjadi terpenjara, justru adalah oleh karena pemberontakenna man Dibata, dalam arti sebagai bangsa yang tidak bertanggung jawab sebagai bangsa pilihan Tuhan, justru melakukan apa yang berseberangan dengan kehendak Allah yang mengasihi mereka. Sidah kita, e naruhken ia ku kiniseranna, baik pembuangan, ya, ndai enggo sisebutken kita dengan kata-kata keterbelengguan, keterjajahan, menjadi budak, ya, keterpenjaraan ras si deban ndai, teman mari si kelengi Tuhan kekin, kepekem. E maka bas nats enda pe ilumbaken ka nge sekali nari, maka ada suatu hal ini yang dipertontonkan bagaimana Allah berkarya di tengah-tengah kehidupan enda. Secara gamblang sederhana icidahkenna memang la kabo bagi sesimpel e memahamisa, sebab nanti dari segi waktu, waktunta simpetken memahamisa banci simpel. Maksudta bagenda. Ndai isingetkenna mage, ayat 33, Tuhan erbahansa Lau Belim jadi kerah. Ulu lau jadi taneh kerah, taneh mehumur ibahanna jadi taneh masin, erkiteken kejahaten si ilakoken kalak si ngenisa. Nah, inilah yang dilakukan Israel tadi. Karena mereka jahat di mata Tuhan, akhirnya Jerusalem, bahkan tanah perjanjian yang bagaikan tanah yang, bagi usur isingetkan di bahasa Karo, sampur dadih ras tengguli, nina, lanai lang-lang e ulina, jilena, merandalna, tebuna, melamna, begitulah yang diungkapkan, sampur dadih ras tengguli. Dingen dadih itu kan susu itu, tengguli itu madu, senina Mamre si ikelengi Tuhan. Tapi justru ketika mereka berlaku jahat seperti yang diungkapkan pemazmur ini, terbalik, justru lau si mbelin pe jadi kerah, ulu lau lanai mereken lau, taneh mehumur jadi taneh masin yang nggak bisa lagi ditanami dan tidak tumbuh apa-apa. Ulu lau lanai ngadi, enggo ngadi mereken lau. Yang artinya adalah menjadi tempat kesengsaraan. Ndai ngenanami kiniulin, tapi justru sebaliknya menjadi tempat mengalami kesengsaraan. Jadi, secara gamblang sederhana memang siidah nge, maka ngelakoken si jahat buahna adalah terciptanya keterbelengguan, keterjajahan, keterpenjaraan, kiniseran, perbebaan, perbudakan. E kerina ulah-ulah manusia i adep-adepen Dibata, e me ulahna si ngelakoken perbahanen si la ngena ate Dibata. Bage situhuna siidahken, ya, memang jangan kita tarik juga langsung kepada bangsa Indonesia. Bage kai marenda salah kami, bangsa Indonesia na maka ijajah kami 350 tahun dekahna oleh Belanda, 3,5 tahun ka oleh Jepang ninta mage kin enda. Mungkin tidak langsung kal dapat banci sisambungken kerna si e. Tapi sipahami bahwa kepeken la banci lang bibit keterpenjaran ndai adalah, ya, memang tah Belanda ka si merangap ndai, si ngelakoken penjajahan e erbahansa lit kalak terpenjara mage. Tapi si pasti bage me secara sederhana ndai pe enggo singetken kami, maka la ka memang bagi waktu sipahami kita pendeknya untuk mengerti hal ini. Senina Mamre si ikelengi Tuhan. Tapi bage kepeken, alu bage maka ketika Allah menyatakan karyanya menyelamatkan, memerdekakan, membebaskan, melepaskan keterbelengguan, keterpenjaran ndai, kepeken labo banci lang mengucap syukur bukan hanya dari mulut tapi hati, bukan hanya melalui secara pasif tapi aktif dengan kai e, situhuna e me di bahasanta si tren dalam rangka si inget surat kemerdekaanta adalah dengan mengisi kemerdekaan, mengisi pembebasan si ibereken Tuhan ndai. Kai e, kai e adalah ngelakoken adi kita secara bertanggung jawab apa yang Tuhan perkenankan kita lakukan di tengah-tengah kehidupan kita, di tengah-tengah bangsa yang sudah merdeka ini, senina Mamre si ikelengi Tuhan. Janah, ya, tentulah ka banci situtup cupingta kal megi-megi cakap-cakap rusur maka, Ya, uga ka dage, maka lit denga kang zaman merdeka enda pe, banci denga ka kita terpenjara dengan berbagai-bagai hal ninta. Jadi, ya, bas kuasa Dibata banci nge selesai kerina, tapi tanggung jawabta labo banci sekedar menjunguti atau menyumpah keadaan, tapi justru aktif mengisi dengan mengucap syukur kepada Allah yang berikan kemerdekaan tadi, dengan mengisi kemerdekaan itu dengan melakukan tanggung jawab kita secara baik di hadapan Tuhan. E kepeken Mamre si kelengi Tuhan, alu bage siergaken me si ibereken Dibata, kemerdekaan e me pemere Dibata si meherga. Kalau yang tidak mengisinya, berarti justru melecehkannya, kemerdekaan itu, senina Mamre si ikelengi Tuhan. Jadi, mungkin mohon-mohon turah penungkunen tentang kai ka maka genduari dage lit engka keterpenjaraan kami, baik dari segi pergumulan virus corona, jenari bas bagi ka pe tambah ka perbeben, enggo ka terimbas secara ekonomi, jenari i je ka pe ternyata lit denga ka nge kalak si rulah-ulah, erbahansa labo erpedasna kiniseran ndai nangtang, tapi tambah-tambah. Tapi itu semua tidak menjadi alasan buat kita sebagai anak-anak Tuhan untuk menyatakan tanggung jawab kita mengisi kemerdekaan. Engkai e? Sebab labo erdalanken perbahanenta, tapi tanggung jawabta dengan mengisi kemerdekaan pembebasan si ibereken Dibata ndai alu ngataken bujur man bana, maka keadaan normal si igambarken anak-anak Dibata, adinen ka berikutna, ndai si oge kita si la bagi ukur ulih kejahaten ndai, Tuhan erbahansa lau belin jadi kerah, ulu lau jadi taneh kerah, taneh si mehumur ibahanna jadi taneh masin, erkiteken kejahaten si ilakoken erkiteken kalak si ngianisa, kejahaten kalak si ngianisa. Tapi justru di sebaliknya lagi diisi, maka gurun pasir isalihken jadi tambak. Enggo ka luar biasa lau ndai simpar megi kin. Taneh kerah isalihken jadi ulu lau maler. Ipelepasna kalak kelehen ringan i je, jenari ipentekina kalak sada kuta man inganna tading. Juma ierdangina janah isuanna batang anggur si mereken ulih seh kal buena. Jadi, ternyata bahwa ketika melakukan secara bertanggung jawab mengisi pembebasan si ibereken Tuhan dengan mengucap syukur tadi, Tuhan berkarya lagi untuk menyatakan porsinya memberkati tadi, si ngatakensa maka taneh kerah ndai ka pe enggo ka banci ba taneh jadi dat lau, taneh si tenggiring ndai ka pe enggo ka banci erbuahken sinuan-sinuan si meramis buahna, ras erbahansa kalak muas melehe banci ka dipuaskan ras bereken ka panganna. Janah ayat terakhir si nge, ipasu-pasu Tuhan bangsana gelah ertuah, dingen asuh-asuhenna tetap reh buena. Itu adalah begitulah kehendaknya Allah. Oke, kira-kira. Itulah kehendaknya Tuhan yang memberikan kemerdekaan. Ya, maka genduari enda perlu kita introspeksi kentisik. Apakah kehidupan kita sudah semakin baik di tengah-tengah Indonesia yang sudah merdeka ini? Dekam lit denga kam silinting-silinting je, ndigan ngadi merdeka enda nina ka, lucu ka pe ka magi kini. Tapi mungkin tidak menikmati kemerdekaan. Hukum tajam ke bawah, tumpul ke atas, ninta. Keadilan, ya, hanya milik orang-orang yang bisa membelinya. Ungkapen-ungkapen si e megati muncul di tengah-tengah kemerdekaan itu, Mamre si ikelengi Tuhan. Tapi kita tidak harus larut dengan ungkapan-ungkapan seperti itu. Adi lit si langa, langa bagi si ngena ate Tuhan, e me ertambah-tambah kiniulin Dibata, subuk asuh-asuhen, reh buena, bangsa semakin adil, semakin makmur, semakin sejahtera, adi langa e, perlu lagi dikaji ulang apa yang boleh kita kerjakan. Bage kira-kira Mamre si ikelengi Tuhan. Alu bage, i bas awal bulan kemerdekaan enda, enggo leben kita ipersingeti kerna kuga kita memahami bahwa Dibata me yang cinta kemerdekaan, cinta pembebasan, anti keterbelengguan, anti perbudakan, anti penjajahan, dan menyatakan kuasanya melepaskan. Tapi kepeken adi ilepaskenna, jadi iberekenna kemerdekaan, la banci la mengucap syukur dengan mengisinya secara bertanggung jawab. E kepe PR-ta enda, janah adi lit pe keterbelengguan-keterbelengguan baru yang hari ini, berarti masih ada yang perlu diperbaiki lagi. Uga e, alu kerembager si Dibata, alu gejapken tanggung jawabta. Adi sisambungken sitik ras bahan diskusinta bas bulan enda, isingetken bas bimbingenta nina, sue ras ogenta, kai-kai saja si ilakoken kalak si ndatken perbeben geluh gelah pulah i bas perbeben nari. Ya, nats ndai langsung kal enggo isidah adalah berseru kepada Tuhan. Pasti, mungkin kini, erlebuh man Dibata mindo penapa. Tapi sekali lagi, tidak cukup hanya berseru, tapi kepeken la banci lang nggar-gari kai kin si ngendaneti Dibata. Ertina erlebuh pe, adi tetap nggeluh i bas kejahaten, nah, lau belin ndai pe sialih kang jadi gurun, ulu lau ngadi ka erlau, janah taneh si murmur pe jadi tenggiring ka, sinuan-sinuan pe la ka erbuah. Ya, itulah yang digambarkan. Jadi, adi bak ateta njawabsa enda memang dengan berseru kepada Tuhan, tapi tidak cukup berseru saja, erlebuh saja enda musim Covid enda. Lau banci Tuhan, hilangkan Covid ini. Maka bagaimana? Tapi porsi Allah Dia kerjakan, bagin si bereken Dibata izin man banta, kita kerjakan lagi porsi kita. Mamre si kelengi Tuhan, mudah muka siakap nangkap sene bage kin enda. Jenari berikutna, enggo nge sicidahken biak Dibata i bas dirinta jadi pasu-pasu, selaku anak-anak Dibata, erkiteken leben kita ipasu-pasu Dibata. Kalau secara umum sering diingatkan bahwa Allah memberkati kita, tapi tidak untuk nikmati sendiri, tapi menjadi berkat. Enggo me kita jadi pasu-pasu, kalimat. Tapi mungkin lebih spesifik, kalimat ini sehubung dengan nats kita adalah kita sudah dimerdekakan, apapun ceritanya itu, sekalipun masih ada perasaan-perasaan terbelenggu, ape ka paksa genduari stay at home, la bebas, babah tapi harus ditutup alu masker. Ya, banci ka agak siterjemahkan dengan keterpenjaraan senina Mamre si kelengi Tuhan. Tapi kuakap bukan itu yang kita garis bawahi. Tapi si garis bawahi adalah Dibata enggo merdekakan kita. Yang paling utama adalah dari ikatan dosa dan maut kita sudah dibebaskan, dimerdekakan. Dan bangsa kita juga sudah dimerdekakan. Alu pasu-pasu Tuhan, perjuangan para pejuang ras pahlawanta ndai. Enggo kita seh ku bas kemerdekaan enda, nge kin? Kita sudah dimerdekakan. Pertanyaan ini mungkin lebih spesifik. Enggo ka dage kita dengan kebebasan kita membawa rasa kemerdekaan bagi kanan kiri kita? Man banta, man sekelewetta, adi kita Mamre man anak jabunta lagi ya be, mela ka bo kita penjara man anak jabunta. Harus menjadi yang boleh memberikan rasa merdeka buat istri dan anak-anak kita juga di tengah-tengah keluarga. Buat tetangga kita, man teman-temanta, alu kai mungkin dengan pengerananta. Banci inanamina, banci ka pengerananta banci terpenjara ka ia, lanai ka ia tunduh. Dengan sikapta, statement-statementa di status medsos misalna, banci ka status terban sekalak terpenjara, lanai tunduh. Sederhananya ya Mamre yang dikasihi Tuhan. Tapi yang pasti Tuhan rindukan, ketika Allah sudah memerdekakan, Dia juga mau supaya kita menyaksikan kemerdekaan itu dalam arti arah perbahanenta banci ka kalak ngejapken kemerdekaanna di tengah-tengah kegeluhenna terlebih ngejapken sura-sura Dibata. Dibata si masu-masu kita kerina. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si ialoken kami, si ngingetken kami maka kepeken Kam Dibata si la kal beru ngena ate nandangi penjajahan, keterpenjaraan, bage pe perbudaken. Tapi ngena ateNdu kemerdekaan, kebebasan. Janah eng pe silakokenndu sebuk arah AnakNdu si tonggal nusur ku doni enda, guna memerdekaken, membebasken manusia si tek man baNdu i bas iketen dosa ras kematen nari. Tapi Bapa, la banci lang kami ngataken bujur. Tapi la ngataken bujur tentu labo bias alu belas-belas kami saja, tapi iisi kami kemerdekaan si ibereken Kam bas kegeluhen enda, baik tengah-tengah bangsa kami, rikutken si ngena ateNdu idalanken kami. Alu bage tambah-tambah ku sekelewetken kami ngejapken kemerdekaan e. KesahNdu si Badia nabeti kami make nggetandu i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Mamre si kelengi Tuhan, rikutken semalna, i bas PA-nta, sisehken persembahenta, i bas kita nehken persembahenta enda, rende kita i bas ende-endenta nomor 322, 322, 22, siendeken ayat 1 ras 3. Sipembarken Berita Si Meriah, si tertaban banci pulah, si pentang jadi erpengidah, ratap la min ersembah, ratap la min ersembah. Perban lias ate Tuhanku, gegeh dosa enggo talu. Kuasa Kristus tangkas teridah, rasa lalap pujilah. Sipembarken Berita Si Meriah, Dibatanta si perkuah, iberena kita dalan pulah, man baNa la ersembah, man baNa la ersembah. Perban lias ate Tuhanta, gegeh dosa enggo talu. Kuasa Kristus tangkas teridah, rasa lalap pujilah. Mari ras kita ertoto, toto kita. Isehken kami bujur man baNdu, Bapa si ni Surga, sebab i tengah-tengah bangsa si enggo merdeka enda, kami banci beraktivitas, rikutken gegeh, kesempaten, dahin ras kerina kiniulinndu si ibereken Kam man kami. Janah i bas bigidi e, anem biar lit denga nge perbeben kami, tantangen kami si deban, tapi la kal terbuali kami, Bapa, ialoken kami simpar keleng atendu si tetap. Sabap e reh ka kami ngataken bujur subuk arah persembahen kami enda. Tentu guna kemulian gelarNdu jine, ras kiniulin gerejaNdu guna erpersadan saksi melayani. Jenari Bapa, i bas paksa enda secara khusus, ertoto kami ku Kam kerna diri kami, jabu kami, pendahin kami, usaha kami, gelah banci ilakoken kami sebagai kalak si merdeka. Janah kerina aktivitas kami e, alah kesempaten man kami guna ngataken bujur ras ngerdaken kemerdekaan si ibereken Kam man kami. Janah i bas pasu-pasuNdu Bapa, tentu simpar ulihna si banci ipakeken kami ka naksiken kemerdekaan e man kalak si memerlukensa. Dingen i bas bigidi tek kal kami nami-nami kami simpar lias ras perkuah ateNdu, la juru kemalun kami bas kegeluhen enda. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe, tetap ertoto kami ku Kam kerna kerina anggota Mamre, gelah ngasup jadi saksi-saksi kemerdekaan e i tengah-tengah doni enda, subuk i tengah jabu, tengah-tengah masyarakat, gerejaNdu, bage pe tengah-tengah bangsa negara enda. Rikutken gegeh kesempaten dahin, i ja kami itamaken Kam kerina Mamre. Bapa si ni Surga, bas paksa enda secara khusus ertoto kami ku Kam. Nandangi kalak si langa denga banci ipulahi bas kiniseranna nari, keterpenjaraan, bage pe keteriketen i bas kai-kai si la erbanci erbansa la ngenanami kiniulinndu. Bapa si ni Surga, totoken kami gelah sabar megenggeng ia, jenari pasu-pasu Kam usaha kerina guna ndatken kemerdekaan i bas kegeluhenna. Pake kerina rarasenNdu si banci ipakeken Kam, Bapa, guna mereken pembebasen man teman-teman kami si ngejapken keteriketen denga. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe lit denga pergumulen kami ras-ras sehubungen ras virus COVID-19 enda. E pe desken keterbelengguan man kami kerina ngenanamisa. Tapi Bapa, tek kal kami, Kam labo erngena ate nandangi keterpenjaran, pulahindu nge kami i bas pergumulen kami nari. Saja ngenca Bapa, bere ka gegeh ngasupen man kami kepentaren pe, guna menyikapisa keadaan enda, gelah alu bage Bapa pedas kami nangtang i bas perbeben kami nari. Totoken kami kerina anak-anakNdu, subuk orang-orang medis, bage pe orang-orang yang melayani di depan, bage pe pemerintah kami, la ketadingen kami kerina si ikut muat bagin, guna cepat memutus rantai penularan virus enda. Bage pe Bapa, totoken kami kalak si paling penakiten gelah pedas madan i bas penakit nari. Janah keluarga pe ipasu-pasu Kam terlebih rarasenNdu kerinana tengah-tengah runggun kami, Pa. Bapa si ni Surga, bage me pe gerejaNdu i bas perdalanenna endesken kami ku bas tanNdu, i bas ketuhun ate kami gelah pulih keadaan enda, tek kami Bapa i bas paksana banci pulih keadaan enda alu mehuli. Terpuji Kam Tuhan, malem ate kami ngesisa rikutken si ngena ateNdu. Bapa si ni Surga, endesken kami dage kegeluhen kami, dahin kami kerina dampar kegeluhen enda pe, raduken persembahen kami ku adep-adepenNdu. I bas AnakNdu Tuhan kami, Jesus Kristus, si enggo ngajari kami pe ertoto, ning kami me ras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak pak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari, sebab Kam kap si bada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah banta Mamre, Salom, salam sehat, ras salam merdeka man banta kerina. Seh jumpa ka kita i bas kegiatan berikutnya, Dibata masu-masu kita kerina. Amin.